Bayendo hopi bon, nos ta avansando hopi den esaki, nos a hasi un bodemonderzoek, dus nos a nos a laga e barco Furgos hasi esaki pa nos, e raportnan ta den, tur cos ta mustra hopi positivo, anto nos ta caminando den e conforme e plan cu nos tin pa asina nos yega na na e sei na binti 26, e e e tijdlijn ta mustra cu nos ta ban yega ku e promé molinanan di demo, pasobra ta bo tin ku komprondé ta invershonnan kuantioso huntu ku Hulanda ku nos ta hasiendo, anto ta algu kaminda mundu ta bayendo den direkshon. Awor aki produkshon di waterstof, mirando tur e lokualnan ku tin ta maka ku climate change, e kambio di klima, esei ta nifiká ku awor aki fosil eigenlijk nan ke eliminá, anto bo ta bin ku energia bèrdè. Anto waterstof produsí waterstof, hydrogen, Ta wòrdu konvertí den amonia pa bo por produsí koriente kuné despues. Dus esei ta kaminda desaroyonan mundial ta bai. Anto Kòrsou ta un un bo sa ta e e un piloto den esaki. Anto nos ta trahando hopi fuerte riba esaki. Nos ta on on schedule pa nos por sigui kana i yega na e promé demo ku ta na 2026 pa einana nos sigui espandé. Bo ta hasi esaki den un joint venture ku instansianan hulandes? Sí, Hulanda ta parti esaki. Mi a firma e MOU ku Minister Rob Jetten akinan na Kòrsou. Kaminda tin hopi kompanianan tambe hulandes ku ke partisipá, pero nos no tine será pa hulandes so. Hulandes awor aki huntu ku gobièrnu di Hulanda nos ta partisip'é den esaki, pero den un futuro tambe nos tin ku wak kon e inter e governance ku ta bai regerdá kon nos ta ban kolaborá ku otro etcetera kon esakinan ta bai tuma lugá. Inter e struktura ei tin ku bin ainda, pero nos ta habrí si pa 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 tur opshon.